начальником начальник. Вот ты прикинь, вот снимай меня. Прикиньте, вот мы 26 числа здесь находимся, нам, блядь, офицеры. Puluhan personel yang dimobilisasi Rusia berkumpul melakukan demonstrasi terhadap janji yang tidak ditepati oleh petinggi dari Angkatan Bersenjata Rusia. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 19 November 2022. Para pasukan cadangan telah berada di tempat pelatihan sejak 26 Oktober. Di sana mereka pertama kali diberitahu bahwa mereka terdaftar dalam pertahanan teritorial. Namun para pasukan cadangan ini merasa ditipu. Mereka dijanji akan berlatih dan difasilitasi dengan beragam peralatan militer. Faktanya selama 2 minggu mereka tidak memegang senapan apapun di tangan mereka. Lantas bagaimana cara bertarung dengan kondisi seperti itu? Pungkas salah seorang prajurit. Mereka bahkan mengklaim bahwa para komandan menjual nyawa mereka di medan perang. Video yang direkam di tempat latihan di desa Yelan menuai beragam komentar dari warganet. Вот мы 26 числа здесь находимся, нам, блядь, офицеры врали нахуй в лицо, что мы тероборона. В итоге сейчас вышел подполковник, сказал, что первый раз это слышит. Оказывается, у нас просто стрелковое подразделение, блядь, мы штурмовики. Мы штурмовики, блядь, мы не тероборона. А нас сейчас только об этом. Мы нам автоматы врали, еще блядь. даже не видели. Автоматы не держали, блядь. Автоматы не держали 2 недели. Вообще, вот сегодня пришли на полигон пометать гранаты, блядь. Сказали, гранат нету, нахуй. Не дали даже автобус назад. Мы пешком с полигона, блядь, пришли сюда. 10 километров. Назад, 10 километров, блядь. Оттуда пришли сюда, блядь. Как потом с этими офицерами, нахуй, воевать, блядь? Они продадут там же, нахуй, нас на Украине, ебаный в рот. Хуесосы, блядь. Вот так вот. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.